Poj niam tsis muaj me nyuam, kuv thiaj ais poj ruam mas paum loj tiag tiag, vim yog kuv poj niam wb sib yuav los ntev ntev. Thaum xub kuv yuav kuv tus poj niam, zoo li wb kuj sib sib nyiam kuj sib sib hlub thiab. Tiam sis niaj hnub nim no kuv los yuav tau kuv tus poj niam, twb tau muaj kaum tawm lub xyoo no wb yeej tsis muaj me nyuam li. Ces kuv tus poj niam no nws yog ib tug neeg loj rog, tab sis nws ua rau yus lub zog tsis tuaj kiag li. Nws pheej hais rau yus tias cas yus qau tsis tawv, thaum xub kuv qau kuj tawv thiab. Tsis paub tias xyov yog tim kuv poj niam los yog tim kuv li. Yog yus dhau ntawm nws lawm yus qau kuj tawv thiab, nws los txog yus qau tsis tawv. Xyov ua cas zoo li ntawd, thaum hluas kuv kuj tsis zoo li ntawd thiab. Ces no poj niam yeej hais rau kuv tias kom wb sib nrauj. Kuv qau tsis tawv, txog tsheej xya yim hnub kuv yeej ais tsis tau kuv tus poj niam no li. Yus cev tes muab nws xuas xuas nws paum los los kua lawm los yus yeej ua tsis tau. Ces poj niam no ces txawm koj yuav hlub nws npaum twg los hlub, koj yuav zoo li cas los tau, koj yuav cem cas tau, tab sis yog yus qau tawv es ib hmos koj muab nws ais txog ob peb zaug, ho nim no ib hnub koj muab nws ais txog ob peb zaug, los nruab hnub txawm khwv khwv los ib hmos yam koj ua tsis tau kiag twb muab nws ua ob zaug no ces zoo li poj niam siab ntev tau yus na. Ces poj niam wb thab nyiam muaj me nyuam li. Ua ua ntev mus ntev tuaj ces txawm noj tshuaj tsawv qaib, haus tshuaj ntsuab, kuj mus nrhiav thaj puav neeb rau lawm thiab los zoo li yeej tsis haum li. Zoo li qau tsis tawv kiag, ces kuv poj niam yeej hais rawv lub nrauj kuv lawm xwb na. Ces poj niam yeej hais tias yog kuv tseem qhia kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab ces poj niam yeej tsis yuav kuv xwb. Ces me tsiaj me txhuv los wb kuj muaj, nyuj twm wb kuj muaj, thiab wb tsis muaj me nyuam ces wb kuj yuav tau lub niag qub tsheb Hyundai lawm thiab. Ces o, tsis paub ua cas yus lub neej yeej hnyav tsawv lawm. Ces kuv txawm nyuaj nyuaj siab na, kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv thiaj li xav zoj tias lub neej no cas nyuaj siab ua luaj. Ces txawm muaj ib hnub kuv mus saib twm tom teb, kuv mus saib nyuj. Ces lawv yim Hmoob ntawd no mas lawv tus ntxhais poj ruam ntawd mas nws yeej tsis tau yuav dua ib zaug txiv li os, nws niag neeg lam ruam xwb tiam sis lub siab ntse. Ces nws yeej tsis tau yuav ib zaug txiv li na. Tab sis niag laus tsawv lawm, ntshe muaj hnub nyoog li 30 tawm xyoo lawm ntag. Nws yeej tu cev zoo zoo tiam sis nws los los hniav. Ces kuv mus saib nyuj mus saib twm tom teb ces muaj ib hnub kuv nqhis dej, kuv los txog rau ntawm lawv lub tsev teb tsev nyuj, ces nws txawm fiab fiab zes qaib na. Ces kuv thiaj li piav hais tias lawv puas muaj dej haus lawm. Ces nws hais rau kuv tias muaj kawg. Kuv thiaj thov tias yog muaj ces thov muab ib qho kuv haus. Ces nws txawm mus nqa tau lub taub dej tuaj cev rau kuv haus na. Kuv haus tag ces kuv txawm ntsia tus poj ruam ntawd tib tug plhu liab ploog, mus kev tib tug me mis mas co ncoom ncoom ho hnav cov niag ris pam sov sov ntawd xwb. Ces tib tug niag mis co ncoom ncoom ho tib tug me ncaj puab loj kawg, tiam sis nws tig loo los luag ntxhi rau yus, niag los los hniav. Ces kuv txawm xav tau tias ab, yus tej niag poj niam es cas txawj hais lus nyob tom vaj tom tsev cem yus ua luaj. Es tej poj ruam no, nws nyob nws tom liaj tom teb no nws tsis muaj txiv, nws tsis paub cem leej twg. Nws ua nws tej no nyuj nyos nyuj nyos tsis muaj twg tuaj nrog nws nyob los nws tsis cem, nws nyob nws. Yog tej poj ruam no kam yuav yus no ntshe hnub twg yus muab yus poj niam nrauj tag ntshe yuav mus yos nrhiav yuav tej tug poj ruam zoo li no nrog yus nyob, thiaj li tsis txawj cem yus, koj tseem los ntxov los lig los tsis muaj twg cem yus. Ces kuv lub siab xav tau li no na, kuv thiaj li ntsia tus poj ruam ntawd tag. Ces poj ruam txawm hais tias tshav kub li piav li ntawd, kom kuv zaum lub rooj, kuv thiaj muab tau lub rooj coj los zaum. Ces kuv thiaj, yus yeej tsis paub piav cov niag lus ruam na yom, ces kuv txawm nug tias nws ua dab tsi. Tus poj ruam ntawd mas lub qhov ncauj hais tsis tau xwb, lub siab ntse os. Nws lub qhov ncauj yeej txhais hlawv hlom tiam sis nws hais tsis tawm ntawm lub qaj xwb. Ces nws mam piav rau kuv hais tias nws yuav fiab zes qaib, fiab tawb qaib. Ces kuv luag luag nws tag ces kuv hais rau nws tias kom nws muab rau kuv qhia nws fiab. Kuv mas yus yeej yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag ces yus yeej txawj txawj fiab tawj qaib thiab os. Thiab yus ua yus lub neej yav zaum no ces peb tsis tshua rau tawj qaib lawm pheej xuas kev ntawd lawm xwb, ho yav thaum ub cov laus mas kuv yeej muaj li kaum tawm lub xyoo ces kuv niam yeej coj kuv mus txiav xyoob. Peb nyob rau pog tim zos Npab Nauj xwb ces kuv niam yeej coj kuv mus txiav xyoob los fiab tej tawj qaib, fiab tej zes qaib no tib si. Ces kuv thiaj li fiab tau, kuv thiaj qhia Poj Ruam fiab ces kuv txawm qhia Poj Ruam fiab pib tau ob lub qab zeg, thiab kuv fiab tau ib lub me nyuam tawj qaib rau Poj Ruam, Poj Ruam zoo siab. Ces yus poj niam tsis muaj me nyuam li ntawd rau yus ces yus yeej chim chim siab na. Lam ua ib lub neej tsis muaj me nyuam ces nws los nws tsis xav yuav yus, yus los yus tsis xav yuav nws thiab, ua rau yus qau tsis tawv li ntawd ces yus yeej xav tias qau twb tsis tawv lawm es yuav ua cas yuav tau nws, yuav ua cas nrog tau nws ua neej. Tsis xav khwv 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 los lwm hnub yus tuag tsis muaj tus los sau yus tej ntawd. Yus ua ib sim neej nyob yus tsis muaj ib tug me nyuam nrog luag. Yus cov phooj ywg uas nrog yus ib txhis yuav poj niam luag muaj tub muaj ntxhais, loj tiav nkauj tiav nraug tag twb yuav muaj ntxhais muaj vauv. Ces tu tu siab na, mus tsev mus teb ces tsis xav los tsev, mus tawm rooj ces tsis xav los li lawm. Ces kuv txawm chim chim rau kuv poj niam thiab, ho poj niam los yeej suav noob suav hmo hais qhov nrauj lawm xwb, kom muab tsiaj muab txhu sib faib, tsis muaj me nyuam ces sib nrauj nyias mus nyias. Ces yog hais tias yus zoo li luag tej ces yus yeej nrauj lawm na, yus tsis zoo li luag tej. Yus xav hais tias kav liam tsis muaj los lam sib yuav lam sib yeb rau ntawd, ces thiaj li tsis nrauj xwb, poj niam ces tos ntshe nrauj hnub twg los tau. Ces kuv chim chim siab ces kuv thiaj piav Poj Ruam hais tias, Poj Ruam puas tau muaj txiv? Ces Poj Ruam tias Poj Ruam tsis muaj. Ces kuv hais rau Poj Ruam tias kom Poj Ruam yuav kuv, kuv piav li na. Poj Ruam twb tsis txawj fiab tawj qaib ces kom Poj Ruam yuav kuv, ces Poj Ruam luag luag. Ces Poj Ruam hais tias kuv twb muaj niag miv loj nyob tom tsev lawm, kuv muaj niag poj niam no na. Ces Poj Ruam luag luag tias tsam kuv poj niam muab wb hlais caj dab muab dab riam hom hom rau kuv ces kuv hais rau Poj Ruam hais tias txhob ntshai, niag miv loj tod lub niag siab nkhaus nkhaus, yog nws kam yuav kuv ces muab niag miv loj tso mus. Ces Poj Ruam luag luag rau kuv lawm ntag lauj. Ces o, cas kuv nrog Poj Ruam tham ib pliag, sib tso dag piav tes ib pliag xwb cas kuv mloog kuv rau qhau tawv tawv tuaj ntag. Thaum no na, kuv rau qhau tawv tawv ho kuv cia li ib ce xob vog, xyov paub tsis tau hais tias yog Poj Ruam txoj koob txoj hmoo pov tau yus thiab los ua cas, txhob lam ntxub cov ruam, pom cov ruam yuav tsum hlub thiab. Niaj hnub nim no yus pom cov ruam taug kev, tsis hais ruam poj niam ruam txiv neej na, yuav tsum yuav poom puas dej pub rau luag ruam los lub siab tsis phem thiab, luag yeej muaj ib txoj koob txoj hmoo zoo pov tau yus thiab. Ces kuv rov qau tawv tawv ces kuv txawm xav kiag tau tias ua, kuv qau tawv tawv lawm es kuv yuav pais tsev os, tsam kuv nco nco kuv poj niam tau ib ntus no kuv twb ua tsis tau kiag, poj niam chim chim yuav pais tsev, yus tej poj niam loj rog tag npaum, pauv loj pauv rog tag npaum, mus tsev muab nws ua. Ces kuv xav kiag li ntawd ces cas tib pliag xwb kuv rab qau rov qab tuag luav lawm. Ho kuv ho xav kiag tias ab, tej tug niag poj ruam no es nws nyob tom liaj tom teb li no xwb, yog nws tsis nyiam yus xwb, yog nws nyiam yus no ntshe yus niaj hnub tuaj nrog nyob, niaj hnub tuaj muab nws aim, ntshe tsis muaj leej twg pom nws ruam ruam, ntshe nws qhia tsis tau rau lawv. Yog yus nyiam nws tiag yus yuav nws tiag, txhob pub nws qhia. Yog tias yus tsis nyiam es lam muab nws txhom ua no tej zaum nws yuav piav rau lawv thiab. Yog tias yus hais kom nws ua twj ywm, nim no yus yuav nws no ntshe nws yuav tsis kam qhia, ntshe yus niaj hmo tuaj nrog nws pw ntshe yuav qoos xwm heev no ces kuv rab qau rov qab tawv tawv tsa nqug na. Ces ob thaum no ces kuv rab qau tawv zus tawv zus tawv zus tawv zus ces kuv mloog kuv rab qau tawv nuj nreem li thaum uas hluas nraug yus tsis tau yuav poj niam, yus niaj hmo pw qau tawv li tawv nuj nreem, yus nyob tsis tau, yuav niaj hmo mus yos hluas nkauj mus nrhiav paum ua txhua hmo na. Ces kuv thiaj li khwv kiag tswv yim tias, ab, tam tseeb, kuv yuav hais rau poj ruam kom poj ruam mus ua su wb noj seb, kuv twb noj peb diav mov dej lawm tab sis yog tsis nrhiav lub sij hawm ntawd ntshe yog tsis laib muab nws ua ces yuav tsum hais li ntawd rau seb. Ces kuv thiaj li hais rau poj ruam tias poj ruam twb noj mov los tsis tau, kuv piav tes poj ruam tias tsis tau noj. Kuv tias kom poj ruam mus ua zaub ua mov wb noj, kuv tsis tau noj kuv tshaib tshaib plab. Kuv piav tes kuv plhws plhws plab rau poj ruam ces poj ruam thiaj li sawv tib tug me pob tw txeej hnyee ho nws tsis hnav tsho khib mis li na tus poj ruam na. Ces nws thiaj sawv los mus hauv tsev los muab ib co niag uas kaus suab nyob tom teb ces yeej mus de tej kaus suab nram tej kwj ha coj los nim no kib noj xwb, tej niag kaus qos dej tej los hau ntsws kaum txob. Ces poj ruam thiaj sawv los muab cov kaus suab txhem txhem ces muab kib, txawm tuav tau ib co kua txob qhua coj los nphoo rau thiab cov kua txob txiv lws thiab, de tau ib co txiv pos lws dais coj los muab hau tsuag ntsws kaum txob ces qab kawg. Ces poj ruam txawm ua tau zaub mov siav ces wb noj mov tag, poj ruam rov qab mus nqa cov niag ncau nraum zoov ntshav kub sov sov. Poj ruam txawm mus nqa tau cov niag ncau nraum zoov coj los tso rau hauv tsev coj los fiab fiab tawj qaib. Ces kuv piav rau tias nws fiab nraum zoov ces cua hlob hlob, cov ncau ntsws tas cov ncau kauv tas lawm, ces kom nws mus nqa los fiab hauv tsev. Ces poj ruam thiaj mus nqa cov xyoob kuv qhia nws phua ncau nws fiab ntawd coj los fiab hauv tsev, nws yeej txawj txawj phua ntag, tiam sis tsis muaj tus qhia nws fiab, nws fiab tau tsis zoo nkauj heev. Ces ua thaum no ces kuv thiaj li pw ntawm txaj ces kuv ntsia poj ruam fiab ces kuv luag luag ntsia nws fiab seb nws fiab puas tau raws siab xav. Ces nws fiab fiab ib ntsis ces kuv sawv tsees los zaum kiag ntawm nws ib sab. Kuv yeej tsis yog ib tug neeg siab phem na, kuv sawv los zaum kiag ntawm nws ib sab. Kuv khawm nkaus nws, kuv piav rau nws tias, koj nyiam kuv yom, kuv nyiam koj ces kuv cab koj tes no nrog kuv nyob es ua kuv tus poj niam yom. Ces nws hais rau kuv tias, kuv twb muaj niag miv loj, peb yeej nyob ua ke ua zej ua zog ntag ib chim, niag miv loj muab wb hlais. Vim tias poj ruam tsis paub tias peb yog lub xeem Hmoob dab tsi, tab sis poj ruam hais tias sib yuav tsis tau, tab sis lawv muaj lawv ib xeem. Ces kuv thiaj piav rau poj ruam tias, cia kuv nyiam poj ruam, cia kuv nyiam nws, cia kuv yuav nws, es kuv muab kuv tus niam tom tsev tso mus, tus tod lub siab phem phem nkhaus no. Ces poj ruam luag rau kuv na, ces poj ruam ncaws hau rau kuv lawm ntag. Kuv yeej hais nws yeem yeem, nws ncaws hau rau kuv lawm, kuv thiaj muab nws rub kiag tes. Ces kuv hais rau nws tias kom los wb pw. Ces poj ruam sawv tsees tib tug me pob tw hnyav ncawv uas duav ntev tsawv, muab rub tib tug me pob tw pob ntxwv chom tsawv los pw. Ces wb los pw kiag ntawm txaj ces kuv qau yeej tawv tawv ib tag su lawm na, kuv xav tias ab, ua cas kuv los txog tsev kuv nco kuv tus poj niam ua luaj no, tej thaum nws mus ub mus no, mus liaj mus teb los txog es yuav muab ua los cas qau tsis tawv, yuav niam muab nws tej paum tej mis xuas xuas muab noj noj los cas zoo nkaus li paum mis tsis tawv li, qau tsis tawv li. Ua cas niag poj ruam niag zoo li no xwb cas yuav qau yuav tawv luaj. Sim muab nws ais ib teg seb puas zoo li nim no tawb quav los tawb zis, yus uv yus npo rau hauv plab xwb, yus muab ais tag seb puas dim pa ntshua, seb yus ib ce puas xoob nthuav. Ces kuv txawm txiav txim siab na, ces tsa hlo ceg tais nkaus poj ruam, ces muab poj ruam hle loo ris ces cev loo tes xuas ces cov neeg ruam mas paum loj heev na, tib lub paum loj loj ntua ob daim di paum ces kheej lam nkoos zis ho, tus ple me me, muab ntxi kiag xyuas tib lub paum mas loj li loj tuaj plaub nchav kawg, ntxi kiag xyuas lub paum liab ploog xwb na. Lub paum liab ploog xwb ces txiv yawg ces qau tawv tiag tiag ces kuv thiaj li, poj ruam tseem ua w ces lub qhov ncauj txhais hlo hlo ces nce loo tuaj kiag sab saud ces rau ntua teb nkag plaws ua nws. Poj ruam ces qw vij vij vaj vaj hauv tsev teb tuaj xwb, hauv tsev liaj tuaj tsev xa nas ces kuv hais rau poj ruam hais tias kom ua twj ywm tsam lawv hnov lawv muab wb hlais. Nws nyob tom teb xwb, kom ua twj ywm. Ces poj ruam hais tias poj ruam tsis tau muab leej twg ua dua, tej zaum yeej tiag na. Nws yeej yog niag neeg ruam ruam ces yeej tsis muaj twg nyiam ib yam yus tsis nco qab xav txog na. Ces tib lub qhov mas ceev tsis ceev mas ntuj, kuv muab poj ruam aim ces zoo nyob tiag tiag. Tib lub qhov mas ceev tsis ceev mas ua nws, kuv xoom kiag li ob peb teg xwb ntshe muaj li peb plaub nas this thiab ces phev yuav los ces lub qhov mas ceev tsis ceev mas zawm tsis zawm ces kuv xoom kiag xwb ces kuv hnov kuv tus qau tawv nruj nreem. Ces kuv thiaj li xoom ceev ceev xoom ceev ceev xoom ceev ceev ces tib pliag ntshis ces pheej yuav los ces uv tsis tau nyiaj tsis tau lawm na. Ces kuv xav kiag tias yuav muab nthawv tsuag tsuag kom phem los, tsam ib ntsis poj ruam tsis pub ua lawm yuav tsis nthawv phem yuav los uv tsis tau. Ces kuv hais rau poj ruam tias kuv cia qau nyob rawv hauv ces kuv piav tias kuv muab poj ruam ua ua li ntawd tag, es kuv los mus muab niag mis loj tod tso pais, es kuv tuaj cab poj ruam tes nrog kuv nyob poj ruam puas kam. Ces poj ruam ncaws hau rau kuv lawm ntag na. Ces kuv sib zog nrog muab poj ruam aim, mloog qau yuav los phem uv tsis tau lawm ces xoom peb teg nplhawv nplho nplhawv nplho nplhawv nplho nplhawv nplho li peb plaub nas this ua nws qau phem txhuav ntsos tag nrho ces ntuj, kuv mloog ces zoo nkaus li ib ce dim pa ntshua ho ib ce sib kiag yus qhov muag pom kev kiag na. Yus cov niag phem no nyob rau hauv yus lub cev no na, ua rau hnyav hnyav yus pob tw, hnyav hnyav yus siab, ua rau yus nyuaj siab mus npau taws, ua dab tsi los ua tsis tsheej. Ces kuv txawm muab poj ruam ua li ntawd tag ces dim pa ntshua ib ce sib kiag ho, hnov yus qa khoob lug nqos qaub ncaug qab zib ntxiag ho, qhov muag pom kev kiag. Ces poj ruam ua ib ib ab ab rau kuv ces kuv txawm plhws poj ruam taub hau tag ces mam no cas zoo nkaus yus qau cia tawv rau poj ruam lawm. Ces kuv thiaj xav kiag hauv kuv lub siab na, xav kiag tswv yim tias ab, cas yus tej niag poj niam no nrog yus ua neej es los zoo cem los muab cem yus, los tsis zoo cem los muab cem yus, muab yus cem txhij cem txhua. Tsis yog yus plig tu tu siab es plig thiaj tsis kam yuav nws lawm. Es yog hais tias yus muab niag poj ruam no aim tag ib chim yus qau tseem tawv thiab, kuv npav li ib lub hlis tom ntej no ntxiv yog kuv qau tseem tawv tseem tuaj aim tau poj ruam thiab no ces tej zaum kuv yuav tsis yuav kuv tus poj niam lawm, tsam kuv yuav au tus poj ruam no. Ces kuv txawm nrog nws nyob ib pliag, tib tug mis chom cees ntag, nws rov qab sawv los fiab fiab tawj qaib, kuv rov qab sawv los nrog nws fiab. Hnub ntawd kuv tiav txim siab nrog nws nyob tom teb na, lawv tus poj ruam no mas lawv yeej cia nyob tom teb zov xa na, siab zoo, yog tau tsheej pab qaib, yog tau tsheej pab npua. Nws nyob nws, nws tsis paub ntshai dab tsi li, rauv taws ncho puj pauv txaus txaus hlub. Ces kuv thiaj nrog nws nyob na, nrog nws nyob nrog nws fiab nws cov tawj qaib, fiab fiab pov pawg lug, qaib mas tsau qis tag nram teb tuaj. Cas kuv xav kiag tias ab, ib pliag kuv sim rov qab muab nws aim dua sab, muab nws aim muab nws ua tib npag kom nchav nchav kom txaus nkaus. Tej zaum kuv yuav mus li xya yim hnub kuv mam rov qab tuaj xauj nyuj mam rov qab tuaj ua dua. Thiab yog hais tias yuav txog ntawm tus poj ruam no yuav qau tawv, yuav txog ntawm yus poj niam qau tsis tawv kav liam na. Mus hnub puav thaum twg yus nco poj ruam yuav qau tawv yus mam rov qab tuaj muab nws aim xwb. Ces seb muab nws aim no tag los mus seb yus qau puas tawv yus puas aim tau yus poj niam. Thaum ntawd mas kuv tseem muaj ntsis khuv xim kuv poj niam thiab os, kuv tsis tau xav kam nrauj tab sis kuv xav tias kuv lam dag seb poj ruam puas kam pauv rau kuv ua xwb no na. Ces kuv thiaj li xav kiag tau tias ab, mas no kuv ua kuv sim muab nws kov mis kom txaus zuaj kom txaus seb. Ces kuv qau tawv tawv, ces kuv sawv tsees los zaum ntawm nws ib sab dua ntag. Mas no los cev tes kov nws mis kom nws xav xav tso. Ces cev tes los zuaj nws ob lub mis ces nws fiab nws tawj qaib ces tsis hnav tsho kiag nws ces ob lub mis loj kheej lam na. Cov poj niam uas tsis hais poj niam tsis hais hluas nkauj na, nej mus txog nej mus xuas kiag yog tias ob lub mis muag muag ces lawv yeej muab aim txaus lawm. Ho cov aim tsis tau raug txiv neej ua ib zaug li mas ob lub mis mas khov nruj nreem npaum nkaus li thaum uas nej ntsia tus poj niam coj me nyuam mos me nyuam tsaug zog na es lub mis muaj muaj kua nruj nruj na, nej puas tau kov xuas poj niam lub mis thaum ntawd na? Nruj nreem li ntawd ces txiv neej tsis tau ua ib sim neej li na, txiv neej tsis tau ua li na. Cas kuv cev tes xuas ces ob lub mis nruj khov khov na, kuv muab lub tsho yaws kiag xyuas, tib lub txiv mis ces nruj nreem dawb paug xwb. Ces muab poj ruam daws kiag tes ntawm lub tawj qaib tso plhuav tseg tag, muab rub kiag los pw tom txaj. Tas tseeb ces yuav qau tawv tag npaum no, khoov ntshis los noj seb. Ces kuv yuav noj ces poj ruam tsis kam, poj ruam luag, poj ruam hais tias rhiab rhiab kom txhob noj, txhob ua li ntawd. Ces kuv txawm muab poj ruam ntxais mis, muab noj kiag ntxais kiag sab tod, ntxais kiag sab tod, ntxais kiag sab tod ces npab no ces ntuj, kuv txawm muab poj ruam ntxais me zoj zeeg. Ces kuv mloog kuv tus qau rov qab tawv tawv na, ces kuv thiaj rub kiag nws sab tes los xuas kiag kuv rab qau. Ces kuv rab qau tawv nruj nreem ces kuv piav rau nws tias nws puas nyiam. Ces nws ncaws hau rau kuv tias nyiam kawg. Yog li no kuv rub nws tes mus nrog kuv nyob nws puas kam, thiab kuv muab nws ua ua kom nws muaj ib plab me nyuam no, nws yug ib tug me nyuam me rau wb no nws puas kam. Ces nws ncaws hau rau kuv na, nws ncaws hau nws piav tes tias nws lub ntsej muag twb tsis zoo nkauj es kuv yeej tsis yuav nws, kuv dag xwb. Ces kuv hais rau nws tias kuv yuav, kuv los mus muab kuv niag poj niam nrauj tso kuv yuav nws. Ces poj ruam luag rau kuv na, luag ntxhi rau kuv xwb. Thaum no kuv rab qau tawv dhau lawm, kuv hais rau poj ruam tias yog poj ruam tsis muab paum rau kuv ua dua ib ntsis kuv tuag es kuv rab qau nyob tib rab niag tawv tawv es co co li no, saib yuav ua cas. Poj ruam luag ces no kuv kov poj ruam ob lub mis xwb ces kuv qau tawv tawv, ces kuv thiaj rov qab muab nws nrhab kiag ceg na. Muab nws nrhab kiag ceg hle kiag ris ces muab nrhab ceg kiag ces tib lub paum ntxi lus liab ploog xwb, ob daim ces tuab npawv xwb. Ntuj, kuv thiaj rau ntua kuv rab niag qau rau kab niag teg pleb ntawd ntag, thiaj rau ntua teb xa no nplug dua hauv ua nws no kub lug sov so ho ceev npawv xwb ntag. Cas yuav mloog zog lub paum zawm zawm, lub paum kub lug xwb. Cas kuv yeej mloog tau na, kuv tus poj niam tej zaum ib lub hlis no kuv ua tau ib zaug xwb. Cas lub qhov txias txias ho zoo li yus tus qau tsis muaj zog li, yus ua nws ib teg tag mas sab yus yuav tuag, ho yus tshee hna xwb na. Ces thaum no ces kuv thiaj li muab nws nrhab kiag ceg ces kuv thiaj khoov ntshis los noj nws lub mis ces sib zog ntsos xoos ces ntuj, kuv qau tawv tawv cuag li. Ces kuv cia li xav kiag tias ub, tej zaum kuv poj niam wb ntawd ntawd tsis sib haum, ntawd tsis sib luag ntawd niam txiv. Ua cas kuv aim tus poj ruam no cas kuv qau tawv luaj, ho kuv mloog kuv lub zog loj luaj. Ua cas yus nrog yus poj niam no ces zoo nkaus yus yuav tuag yuav tuag li, yus aim poj ruam tag yus di paj ntshua, muaj zog hlo ho nqos qab ncaug qab zib ntxiaj nqos nraum qis qoov lawm xwb ntag. Ces kuv sib zog ntsos muab nws aim na, sib zog ntsos muab nws aim muab nws ua ces ua ib pliag ntxiv ces zoo nkaus phem yuav los dua thiab ntag, kuv thiaj muab nws nrhab kiag ceg, muab nws tsa hlo ib sab ceg, muab nws ua ces ntuj, nws ruam ruam nws tsis paub hais lus tias kom yus maj mam no ces nws ntaus nws yus nrov pij poog xwb na. Los kav liam ntag, thaum ntawd yus qau tawv tawv lawm ces nws ntaus nws, yus yeej meem sib zog ntsos rau yus txoj hauj lwm xwb. Ces kuv txawm sib zog ntsos rau kuv txoj hauj lwm. Ces ob thaum no kuv muab poj ruam ua tsuag tsuag ua tsuag tsuag, ces tib pliag ces phem los na, phem los ces sib zog ntsos muab nws nthawv muab nws xoom muab nws nriaj ces ntuj, tsis tob tsis tob mas no poj ruam lub paum ces tib ntxais tib ntxais tib ntxais tib ntxais yus tus qau ho tib zawm tib zawm ho ceev li ceev ho nrov qis qev xwb ces ob thaum no ces zoo nyob heev lawm lauj, ces kuv thiaj li muab nws nrhab kiag ceg ces sib zog ntsos muab nws tswm muab nws npuj ces ua nws ces caj dab lem cees xwb ces ob thaum no muab nws ua pov khawv nkaus na, txaus nkaus ces ho yuav phem txhuav ntsos ces phem los tag ces yus yeej kov poj ruam li mis txaus lawm na, xuab nws li mis txaus noj txaus ho lij los lij nqus los nqus txaus lawm ces ob kuv txawm sawv los ces muab niag qau ntub ntub muab ntsaws rau lub ris, poj ruam niag paum ces ntws ob kab niag phem dawb paug, ib kab niag twb poob rau lub ris lawm, ho ib kab tseem nyob rau ntawm nws lub niag paum dawb paug cuag nkaus ob tug niag ntswg. Ces ua yuav kom poj ruam sawv los hnav tiab ces ntshe yuav muab poj ruam ua, poj ruam nyiam thiab los ua cas hnav ris ces kuv mas kuv yog ib tug neeg uas yus niag yuag nkag siab ntshua tiam sis qau loj loj na, ces ntshe poj ruam nyiam kuv lawm thiab na. Ces poj ruam txawm luag ntsia ntsoov kuv na, luag ntsia ntsoov kuv ces o, thaum no ces poj ruam luag ntsia ntsoov kuv ces kuv sawv los txog ces kuv los hnav ris hnav tsho tag ces kuv kom poj ruam hnav ris hnav tsho. Ces nws sawv los hnav ris hnav tsho ces nws txawm sawv rov qab los fiab fiab nws cov zes qaib ntawd na, rov qab los fiab nws cov zes qaib. Ces ib me ntsis kuv thiaj hais rau nws tias kuv yuav los tsev ib chim nws mam los los nws pw, ces nws tias nws pw. Ces kuv piav rau nws tias kuv yuav los pem tsev, kuv los mus li tsib hnub rau hnub kuv mam rov qab tuaj, kuv mam li los muab nws ua ua li no. Nws puas nyiam? Ces nws tsa tsa ntiv tes rau kuv na, ces luag luag ncaws hau rau kuv ces kuv txawm los lawm. Kuv los ces ua cas kuv los txog tom tsev, cas rov qab los nrog poj niam nyob ces yuav qau tuag luav nram noob qes xwb. Qau ces tsa tsis tau li, qau ces nkaum tag ho nrog noob qes sib txig zos xwb. Yog yus xav kiag txog poj ruam thaum twg ces ab, tau peb hnub no ntshe poj ruam pom muaj kua heev, ntshe nws nyob ib leeg xwb, yog yus mus txog no ntshe yus muab nws ua ntshe yuav qhav heev, nws ces qau tawv ntag na. Xav txog poj ruam thaum twg ces qau tawv thaum twg, xav txog poj ruam thaum twg qau tawv thaum twg. Ho yus poj niam ces yus ntsia kiag lub ntsej muag thiab yus ntsia tej me pob tw ib ce loj nteev, yus khuv xim kawg kiag tab sis yus qau tuag luav xwb, qau tsis tawv li ho. Zoo li yus tseem nyiam tseem nco nws npaum twg los zoo li qau tsis tawv li ho, qau tawv tsis tau kiag ho. Zoo nkaus li uas yus lub zog txiv neej tsis tuaj kiag. Koj txawm muab nws mis xuas ib hmos, muab nws paum zuaj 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 paum mob tag, tes ces loj quav paum tsw ntxiag nplaum ntxias ntub kua paum los qau tsis tawv li ces thaum no tsis paub ua cas ne, kuv los tau ob hmos peb hmos kuv thiaj li rov qab mus nrog poj ruam pw tom teb, kuv tias kuv mus tua nas, mus zov mab ces kuv cia dag kuv poj niam ces kuv cia li khiav lawm. Ces mus txog rau tom teb tsaus ntuj zuag ces rov los mus hle ris hle tsho rau nrog poj ruam pw ces puag ntawd muab poj ruam aim ib hmos los yeej aim tau li na. Tib tug me nqaij kub lug ho kav hlaub nplua npleev ho tib tug me ntuj, koj xuas kiag nws paum thaum twg ces qau tawv thaum twg, xuas kiag nws mis thaum twg ces qau tawv thaum twg. Ces hmo ntawd kuv mus nrog poj ruam pw, kuv muab poj ruam txiag tib hmos nkaus ces hawb yuv zoo siab hlo ces npaj no ces me yawg los tsev na, me yawg los tsev ces me yawg txawm xav tias ab, lub neej zoo no xwb, yus nrog yus poj niam nyob ntau ntshe luag tej tias poj niam hmoov hlob, ua ntau yuav qau tsis tawv ntshe yuav tsis tau nrog poj niam nyob yuav tuag thiab ces kav liam lauj, cia lam nyob li no mus ib lub hlis tom ntej no seb ua cas. Ces ua cas muab poj ruam aim li ntawd tag, poj ruam txawm cia pov tau kuv txoj koob txoj hmoo thiab lauj. Yus mus txog tom poj ruam thaum twg yus qau tawv thaum twg, ib hnub koj yuav muab aim peb plaub zaug los tsis muaj leej twg paub. Ho yus niaj hmo mus nrog pw los yeej ua tau ntag thaum xub na. Thaum qhov ntawd los ces kuv niaj hmo niaj hmo mus los kuv yeej aim tau, nruab hnub kuv mus los kuv yeej aim tau poj ruam. Ho yog kuv los txog kuv tus poj niam ces tsheej hli kuv yeej ua tsis tau li na. Ces kuv thiaj li mus sab laj tsis rau kuv poj niam, rau kuv niam thiab kuv txiv. Kuv txiv tuag lawm tshuav kuv niam thiab kuv cov tij laug ces kuv thiaj mus sab laj rau lawv tias ab, kuv yeej tsis qhia tias kuv deev lawv tus poj ruam los yog kuv nyiam, tab sis kuv tsuas hais rau lawv kuv cov neeg hais tias zoo li ntawd lub neej zoo li no lawm ces ntshe tsis xav nrauj los yuav tau nrauj. Ces lawv hais tias kom ua siab ntev no los yus twb kho kho lawm thiab twb ua ua lawm tsis zoo lawm ces kav liam lauj. Ces kuv poj niam thiaj li cem cem hais tias niag zoo li kuv yuav los tsis ntxiv dab tsi, niag tsis muaj me nyuam es yuav mus nrhiav rau tus tom ntej los tuav lub neej kom kav tsij sib nrauj xwb. Ces kuv chim chim ces kuv thiaj rau siab ntso mus aim poj ruam na. Ces kuv muab poj ruam aim tau peb lub hlis nkaus xwb kuv yeej tsis tau nrauj kuv poj niam, cas poj ruam muaj me nyuam tiag. Poj ruam, kuv tuaj txog poj ruam ces kuv qau tawv tawv, ces poj ruam muaj me nyuam na. Niaj hnub tuaj muab poj ruam ua ces tsis pub lawv paub ces poj ruam muaj me nyuam lauj. Poj ruam nkees nkees poj ruam pw ib hnub ib hnub xwb, ho poj ruam ntuav ntuav khaws cov qe coj los nim no ua rau poj ruam noj, hau rau poj ruam noj los noj tag ntuav tag xwb. Ces thaum no ces kuv thiaj li muab nyiaj mus yuav kiag tau ib tug pas coj los mus ntsuas ces ua yuav kom poj ruam tso zis rau kuv ntsuas ces nce loo khi liab ploog ces kuv zoo siab na, kuv thiaj txiav txim siab los muab kuv poj niam nrauj. Txhob cia thaum lawv paub lawv hais lawm yus poob ntsej muag. Kuv thiaj li txiav txim siab los ces kuv hais kuv poj niam tias los thab kom tau sib ceg, thab kom tau sib hais. Ces poj niam hais tias poj niam tsis yuav kuv lawm, ib tug txiv zoo li kuv xwb nyob tsis ntxiv dab tsi, tsis ntxiv ces nrauj xwb. Ces kuv thiaj li muab kuv poj niam nrauj na. Muab nrauj tag muab khoom vaj khoom tsev sib faib, me tsiaj me txhuv muag sib faib tag ces poj niam pais lawm. Ces kuv mam li ua txuj mus xauj lawv tus poj ruam ntawd ces tus poj ruam ntawd mas nws yeej loj loj rog rog li kuv poj niam thiab os, tiam sis yog tsis txawj hais lus xwb. Ces nqaij daim tawv zoo li nws tus neeg thiab, tiam sis vim yog tsis txawj hais lus thiab nws yog ib tug neeg uas nws yeej ib txwm tsis muaj hluas nraug ces nws tsis nco qab ceev faj tu nws tus kheej. Kuv xav tias kav liam, yus yuav lawm yus hlub lawm yus mam coj mus ua hniav rau, tsuav los yug me nyuam rau yus thiab nws tsis siab phem, nws npau taws los nws tsis txawj cem yus nyob tom liaj tom teb xwb. Ces kuv thiaj li mam li mus yuav tus poj ruam ntawd na, kuv thiaj hais cov na, kuv cov neeg los hais rau kuv tias kuv yuav kuv tus poj niam kuv twb kaus tsis tawv kuv ua tsis tau txiv, kom txhob yuav tsam zoo li qub. Ces kuv hais rau lawv tias tsis yog lawm, kuv nrog tus poj ruam ntawd kuv twb tham tus poj ruam kuv twb mus muab nws aim lawm. Kuv qau tawv tsis zoo ntawd kuv nrauj kuv tus poj niam tag pw hmo ntuj kuv qau tawv ib hmos ib hmos. Ces kom lawv txhob xav dab tsi lawv nrog kuv mus yuav tus poj ruam ntawm no rau kuv. Ces lawv thiaj coj kuv mus hais tus poj ruam no na. Ces hais kiag poj ruam ces poj ruam kuj kam thiab. Thaum ntawd kuv muab kuv tus poj niam nrauj ces poj niam mus poj niam tsis los lawm, thauj khoom lawm tag ces luag lam ruam xwb, luag lub siab ntse na, yog tseem muaj poj niam luag tsis kam yuav yus. Ces kuv thiaj li mus yuav tau poj ruam los nrog kuv nyob. Ces yuav kiag los tau ib ntus xwb ces ob plab loj lauj. Yus tsis qhia lawv xwb yus zoo zoo siab na, nws muaj me nyuam nws nkees los yus cia nws pw. Ho txawm zoo li cas los yus cia nws pw cia nws nyob. Ces plab loj zuj zus ces thaum no ces lawv hais rau kuv tias ua, es koj yuav koj tus poj niam twb tsis muaj me nyuam, cas koj yuav tus poj ruam no ho muaj? Ces cov kwv tij lawv mam paub kiag tias yog tim kuv tus poj niam na, tsis yog tim kuv ces kuv zoo siab ces kuv yeej ua neej ntsiag to, tej nyuj tej twm muag tau nyiaj cas muab rau poj niam, yeej rau siab ntso muab poj niam ua paum ces ntuj plab loj zuj zus ces yug kiag tau los tseem yog ib tug me nyuam tub thiab mas haj yam zoo siab na. Ces poj niam mus ces mus nyob tib tug daj ntseg li ho, nws qhuas tias yog tim yus tab sis nws dhau yus lawm ces nyob tib tug daj ntseg li ho yeej coj khaub ncaws li teb li chaw thiab tiam sis yeej tsis muaj leej twg kam yuav nws li. Nws yeej mus nyob ua khab ua khuav, muab tej nyiaj uas thaum nrog yus nyob tej nyuj tej twm ntawd coj mus noj mus ntiav hluas nraug muab nws ua muab nws aim los nws tsis muaj me nyuam ho. Yus ces yuav kiag poj ruam ces niaj hnub nim no tseem yuav poj ruam na, yus ua yus lub neej. Tam sim no wb twb plaub tug me nyuam lawm, peb tug tub ho ib tug ntxhais xwb ces kuv piav rau poj ruam hais tias wb yuav li, tsis txawj khwv nyiaj thiab yuav li ntawd xwb, poj ruam luag luag na. Poj ruam ncaws hau rau kuv tiam sis yus lub ncauj los hais li ntawd rau poj ruam tab sis yus tus qau nyob tsis tau kiag, ib hnub muab poj ruam ua, xyov tsam yug pes tsawg tus ntxiv los kuj tsis paub thiab. Ces zoo siab na, niaj hnub nim no poj ruam wb yeej ua lub neej sib sib hlub. Nws nrog yus mus liaj mus teb los nws tsis txawj cem yus, yus lam yuav niag poj niam ruam no yus mam coj mus ua niam rau kuj zoo li teb chaws poj niam thiab. Yus yuav los ua niam tsev yus yuav ris yuav tsho rau hnav, yuav khaub ncaws rau hnav, yuav qhov piab rau tham ces nws twb tsis zoo li thaum nws nyob ib leeg, nws nyob tug niag ntxhov poj ntxhov poog, tsis muaj leej twg muab nyiaj rau nws, tsis muaj leej twg muab khaub ncaws rau nws hnav, muab me nyuam rau nws yug. Ces nws los yug kuv tej me nyuam no los nws kuj hlub hlub kuv tej me nyuam no thiab. Wb kuj ua lub neej